gadang, jadi baru ka tibo siang ko dunsanak. Tapi rancak nah aleknyo tadi abang tu pakai seragam. Wak jingok dunsanak, apo sih si alek ko, tamu-tamunyo sia, makanannyo apo sih, masih ado indak. Saya paruik kami lah lapa lo ni makan dunsanak. Tu, jingok dunsanak, langsung sajo ikuti channel Minang Putar. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Selamat ya, Pak. Ya, makasih banyak. Ya, Pak. Lah rami lah tibo, Pak. Alah, sabar. Alah, banyak, Pak. Alhamdulillah. Ambo masak dulu ya, Pak. Silakan, Pak. Makasih, Pak. Ya, Pak. Nah, dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak basamo Aringgi di acara Kucing dan Minang edisi weekend, edisi baraleknyo Iqbal dan Ica. Di siang hari ko, Aringgi diundang untuak manghibur dunsanak, para undangan nan baralek siang hari ko. Mungkin Aringgi bakal, apo namo tu, manyanyi atau menghibur penonton atau para undangan ataupun tuan rumah di siang hari ko dunsanak. Jadi kalau menghibur urang ko, apalagi tampek nan rami-rami ko, agak-agak coga, agak-agak beda raso dunsanak, agak-agak seru gitu. Biasonyo kan di studio kito tampek urang rami, onde sobok sadolah ibu-ibu nan biaso manelpon, ibu sadolah onde luar biasa. Pokoknyo kalau baralek Uda Iqbal samo Ica ko, iba nan megah, awak caliak tadi ko rancak bana, pelaminannyo rancak, makanan-makanannyo khas Sumatera Barat, ado randang tadi dunsanak, ado gulai ayam, ado sambal lado. Nah, kalau di Sumatera Barat, kalau ndak ado randang, ajo ndak baralek dunsanak. Ah, kayak itu dunsanak. Jadi, ibaratnyo, di siang hari ko bana-bana, pokoknyo luar biasa. Walaupun ko sistem corona, apalagi corona, berarti ko new normal, tapi tetap melaksanakan protokol kesehatan, pokok masker, cuci tangan sebelum masuk tadi. Jadi, tetap menjaga atau ado pakai sarung tangan. Ah, tadi ambo dapek sarung tangan dunsanak. Jadi, sarung tangan ko kalau ado paralu pakai gitu. Jadi, beko ka pulang cuci tangan lo baliak. Pokoknyo lah cuci tangan tu lamo dunsanak. Kalau baitu dunsanak, beko cigok apo sih keaneh-anehan atau keunik-unikan di baralek Uda Iqbal samo Uni ko, awak cigok atau beko awak ka kenalan samo pengantinnyo di, baa pulo pengantinnyo pakai baju adat Minang amo deh kini ko siang hari ko. Awak cigok kalau baitu dunsanak, jan kama-kama, tetap di Kucing dan Minang. Putar lagu Cik Uda. Kini ko sadang basamo, datang urang dari Budi. Lalapeh arak iyo batanyo, batanyo baa kaba si Upi. Oi Upi, oi Upi, rang Sikumbang. Baa kini ko rang Caniago, Gunuang Pabang Mamato Aia. Si Upiak kini alah bapunyo, punyo rang Kampuang Batu Hilia. Oi buyuang, oi buyuang rang Caniago. Baa kaba rang Sikumbang, si Upiak lai ado. Kami datang ka maminang, bakeh urang Caniago. Baa kaba rang palaminan. Ndak ambo naiak palaminan, sabananyo kan ateh palaminan tu dunsanak, baa pulo raso naiak palaminan. Eh, ndak naiak palaminan, maksudnyo, ka ateh pangguang palaminan ko salam-salam lagi, ucapan selamat dulu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Selamat ya, Pak. Salam, ya, sama-sama. Ibu, dek, kok Apak Ibu marapulai nak daro, Pak? Ah, marapulai. Marapulai. Oh, jadi Apak minantu ari ko. Ah, iyo. Onde, nan partamo atau anak nan kabara ko, Pak? Anak kaduo. Oh, nan kaduo. Ado nan ciek lai yang masih nganggur, Pak, untuak ambo, Pak? Oh, ado. Oh, ado, Pak. Ado. Ado. Nunggu 10 tahun lai. Oh, 10 tahun lai. Oh, masih ketek baru mah, talambek lah. Jadi, siang hari ko, baa raso ko, Pak, di era covid ko, tapi Apak baminantu pasti sanang mah, Pak, akhirnyo talaksana juo nah, Pak. Harapannya. Baa yang caro mangecek tu, ya, sabananyo kami kan ragu-ragu juo dengan kondisi awak gitu kan, pandemi. Ko kalau awak laksanakan, raso-rasonyo malanggar gitu kan. Iya, Pak. Tapi cari yang lain lai. Kita menjalankan. Ah, menjalankan. Menjalankan. Kita lengkapi, pokoknyo, alat-alat alkesnyo untuk sarung tangan kita siapkan, hand sanitizer, cuci tangan, gitu. Pokoknyo sesuai standar protokol kesehatan covid, nak, Pak. Nah, Pak, namo tu, untuk baralek mudik ko mah, Pak, namo tu agak mewah ambo caliak saketek, Pak. Alhamdulillah, apolai minum-minum makanan lamak-lamak bana tadi, nak, Pak. Lah makan ambo, Pak, langsuang lamak, onde lamak pai baralek siko lai gitu, nak, Pak. Nah, Pak, apo tu, harapannyo untuk marapulai atau para undangan gitu, Pak? Ado ndak harapannyo gitu untuk marapulai untuk anak Apak lah, Pak? Oh, gitu. Atau pengen capek punyo momongan atau baa, Pak? Oh, iyo, Pak. Kalau itu, itu tergantung dari Yang Kuasa lah. Kalau kita berharap memang menjadi keluarga sakinah mawaddah. Langgeng nak, Pak. Iyo. Langgeng, no. Doakan yang terbaik untuk anak kita, anak kita, semoga maut memisahkan kita ini berdua. Nah, dunsanak, siang hari ko mungkin dek undangan Apak Ibu rami, jadi samakin urang rami, samakin banyak doa nak, Pak. Ah, soalnyo samakin banyak doa ko rancak batin anak ambo sanang urang, batin ibaratnyo dunsanak, kalau baralek ko paling banyak dikunjungi urang dunsanak, batin mah dunsanak, di Minang tu awak diragui urang dunsanak. Nah, itu, jadi, namo tu, ko urang terpandang pado malaman sisuak, dunsanak, bantuak tu dunsanak. Jadi, untuk dunsanak di rumah, mungkin ado yang ka baralek, bisa pulo undang di Pulau Kucing Minang, tentunyo, hari ini bakal hadir untuk menghibur dunsanak. Pak, ado ndak, Pak, mungkin ucapan terima kasih ataupun untuk para undangan yang hadir siang hari ko, Pak, ado ucapan mungkin, Pak? Ah, iya. Kami sekeluarga mengucapkan terima kasih kepada para undangan yang telah menghadiri pesta perkawinan anak kami. Semoga doanya dikabulkan oleh Allah dan anak kami menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kemudian kami mohon maaf kalau ado yang ndak pada tampeknyo. Kemudian kalau ado yang kurang karena keterbatasan kami sebagai tuan rumah, kami mohon dimaafkan bagi tamu undangan yang hadir. Dan kami mengucapkan syukur alhamdulillah, undangan yang kami undang pada nampaknyo hadir seluruhnya. Amin. Nah, sasamo aminan dunsanak juo, untuak ibu ko lah banyak tamu-tamu yang ka bafoto-foto dunsanak. Atau kami ka balagu sendiri atau baa untuak menurut. Jan ka ma-ka ma, tetap di Kucing dan Minang. Putar lagunya. Ciek dah.